Egeona dobia na subana nune peta yo sawani wongono keda jose kwape koshole inono ejaido teso aitune sibo ikine okia papa Iteso Paul Sande emolo tetomeileng Emorimor lodabu kechopenerike ne peta yo sawani kanyauni lua paran nesia buikewebe ekota pugan aite orite noi eponelo eponere aduko kini teso ere keche kanwe pogete kech elibit kokorar katakere Mega mote pone libikata ni ere Iteso. Toto na hospital anga polon. Oni ka Iteso. Ema ni ere. Ami ogere Iteso. Asoma muskere. Era ilechu me poloko loi kami jason. Kejangunda atupitone president Jessica Alupo na raya pejono na ngosibib ebongo kini pape Emorimor nese gangi Iteso adukunu ere kech obale be eburingesa samune pedoringesi nedabu ikobaria imilioni na kaisauni lweja ikite president Yoweri Kaguta Museveni papa Iteso aitubusikina parit Ekoto Iteso cultural home Adukunoi Eganite na ushoy dinin do yin ni se to gore he ena no sa ayi do ni to mati pete ne je ko Emorimor be e program mo la ta ni kini Iteso kitu mo je tan amiana na karamoja kota ngai tumun be yin ko de ni ari ala sa ayi ko kin President Paul Sande emolot Emorimor lo Iteso kwana lo uniete lo aponi Isunyakinai ocholongo ke kokarulo atubore rasa parasha kaisara lundiop kola posoko sokoma akao lo Iteso atwaniare Emorimor lo yaret Agastino subanle mukol nesi kwana dau ekarediope iswamaya swamuke kwa pebian alosikiterai numunumu na kedako na kirot Iteso inyakune dula kechelo inyamat Emorimor nesiabu yatakebe Ekoto inyamata kaipiten Iteso kinyakunai noi elibito Iteso kere elibito si ebe Memori kinosi kagugoto de sotere age mori kina nesagogo age mori kina yauna Paul anga jase Iteso kere so Iteso Isunyakinai duwe irimori berejo district na kwasida Isunyakinai pesura ipoebo aipoe chadoi idolo ekukunya sidu edukone konyera unja alimu nubo ipoebo aiterege arebo mama I balancing ebo keda balanga kede tigo Idiamara eka nyanaran lo igere sana kosoroti Bishop Koseyo Dongo lobian ayaita ilipasine nesie shalamikit papa emoloto ko balebe Your Royal Highness Papa Iteso, God has anointed you not to be served but to serve. God is counting on you to free the people of Iteso, to speak for the people of Iteso, to stand for the people of Iteso, to be a blessing to the people of Iteso, to be a leader of the Atakere people, and to be a leader of integrity, and above all, a servant leader. The ministry was able to protect him. Government of Uganda will continue to support and empower traditional and cultural institutions to harmoniously develop their respective kingdoms as custodians of our cultural heritage. anyara unitosa subananu Iteso toniluo Kenya nepepeka ikabakana lo atekeri nache kwa penati karamoja akabakanu tunoisa baruli ekabaka lo lango kejai cheda Kanuka TV East Alfred Atuau Kobuga Soroti.